Dala, kinapudno ken biag. Nainbag nga orasyo amin papagayam, intay ibasa ti Proverbio 16, versikulo 17. Agdalyasa tinaimbag a tao iti dalan amang liklik iti kinatakas. Kitaam nga rod ti papanam, mabalin nga iso ti pakaisalakanan ti biag mo. Papagayam, intay denggan ti may sapay a pakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Manang, kanayon mat anong wardag iti dua nga anak mo, papapananda ka de. Agpada nga da trabaho da. Delivery boy ni Johnny. Idinto nga aglaklako mat iti grocery ni Willie. Ay, imbag man. Ay, tagijay anak ko kat awan trabaho da. Imbaglabasit kan ka taad da trabaho ti amada. Iso asaan da nga agragot nga agbirok iti trabaho da. Ay, adakit di sadsadot da iso ti amok. Awan namnamaan dagiti anak ko no di da aggunay. Agkapsuta kon nga inada. Ken awan met ti agtrabaho para kada kami. Wen matkit di Alangan asi ka a babae ti mangpakan kadakwada. Anya ka di pinagsaritaan nyo itay kanimanang Sonya a karoba. Ay na, ipanakkel nakit din, nga da ka no trabaho dagiti dua nga anak na. Ipanakkel na? Ni, saan mat akas ti ugali ni manang Sonya Saan ana panakkel? Apay anak ko nam ti kasta. Imbag ka no dagiti anak na, taad da trabaho da ngem dagiti anak kong. Awan gayam. Apay nga agpayso dagiti anak mo ta nagdadakkel da ngam awan mo trabaho da. May saka mo. Addan to Oy, di ka masurun Di na magkulaeng. Ayan ka din ni manong mo. Apay amaluman katawan pay laeng. Kunak manoy mo na, nanang. At dapay ngamin dinagas ko dalan. Sang ka ibagak asan na sumursurot ka dagiti barkada na. Ang mga nun napandaman na naginom Imbis nga agawid tapno makainan na. Saan mo? Ta sumurot pay laeng ka dagiti barkada na. Sapay adda ka no saan na nasayata, barkada na. Day tangarod ti pagamkak. Ang mga no saan anasaya at ti aramid dagiti barkada na. Di na pa'y mo apilyan dagiti barkada na. Pangaasim saan ka at tumultulad kenkwa na analaing nga makibarkada. Di ko malaeng nasaya at adana ti surutan. Rabiin, anak ko, apay nga itakalaang, pagdandanagam ti tao. Abay, agdandanag kayo kat sa anak matan nga ubing nga basit, Imbis nga aginanaka tapno saan ka mapuyatan, ada trabaho, iti kabigatan na. Napan kami lang nagpalpaliwa ka dagiti barkada. Pangikat iti banog. Ni kaano man, saan nga agas ti arak, no di kat anay nga ininot amang dadaal kan ka anak ko. Kunak man no kunayo nga ginanaakon. Agsermong kayo, mate. Ano ka diti masita dita, Agdiritso ka ni Jay kusina, nalpas kamin anangan ka ni ading mo. Nakaturog san dya adim. Sigurado nakaturog day. Taturog, mate. Manong, aldawan. Nakadigos akon. Ingkamot na nagdigos. Tama nga numaladaw ka. Bigat. Day tagdigos ang tibagbagam. At nakadin na po doon tadanam. Nakaidadangan ni nanang. Yung kang arod agkapin na, taldawan. Yung ka mga herd agtimpla iti kape. Nagsakit yung ulo. Aginom kan tumot ngamin iti arak, manong. Di ka ba na? Abay ko man, minuma ka? Madi ka no ti uminom iti arak. Kita man, si makit ti ulom. Naira na lang mata. Yung kakit din nagtimpla iti kape. Kumaro lang ti sakit ti ulok no sumanaw ka. Ang kaagkapin tapno saan ka amaladaw. Kulay maladawak. Amudamat nga dayo ti paggapwak. Imbag ano man nakaawat ti boss mo. No ngay di na kayat ti kanayon amaladaw. No di na kayat, di agbiro ka kay ti sabali at trabaho. Narigat ti agbirok iti sabali at trabaho, barok.
Kidawakan ka nga itinasaya at kumaada na ti surutem. Mapana kaya iti daraas. Saan ka kumaakumoy kuyog ka dagiti barumbado at tao. Dagiti adda bisyo na. Kan dagiti awan na saya at amaaramidan na itigimong ti kayat ko asawan. Bigbiga, tagsersermon kayo manag. Diyak kaya tamay sagmak ka anak ko. Pagsaya atam ti bagbagak. May mayat no umikat kay di trabaho. Dito'y laangan grupo tayo ti pagdeliveram. Saan nga ta delikado? Apay ko madelikado. Nalakalaang nga ilamang tabasit mat abanag. Nagpanunot akpay. Apay ngagpanunot ka pa'y. Mabalin mo pa'y ti mangirwar iti motor mo. Inutom to ang bayadan. Motor, kunam? Katuan, mabibit mo lang ang mabayadan. Nilakad tagtrabaho ka kada kami. Para deliver ka lang. Aramatam ti motor nga irwar tayo. Kaano tayo ang mangirwara iti motor ako nam? No maideliver mo ti basit asupot iti ibagami apang ipanam. Mabalinan. Ayan nga rin ti sopot. Taipan kon. Nakitam ka di ti anak ni Manang Sonya. Nakamotor mat. Kabarbaro ti motor na. Ang mga no binulod na kadagiti barkada na Kasta nga ta. Saan nga ta at tinakaw na? Tinakaw? Saan mo't siguro ang naturod ang mga ramat no tinakaw na? Nangalaan na ngay nga rod iti inggatang na. Ang mga nuhulhulugan na Jeman ko nada nga installment. Installment nga ta? Atap ko ngamin at tinakaw na. Tapangalaan na kumangay iti igatang na. Adamot trabaho na. Jesweldo na ti paghulog na. Akin motor iti dayta, Manong. Nagwapa motor. Kat motor ko At dangarot kanyak. Di kukuak. Ni Manong mat. Akin ko ka nga paiso. Kukuak nga rod. Apay kapoy. Ha? Aramatik dayta nga gi-deliver. Manulang mat nga iti makarga na dayta. No iso ti aramatam nga gi-deliver iti groceries. Groceries aya. Adupay ti mabalin may deliver. Ha? Anya nga iti deliver mo, Manong? Saan mo nga amwen? Saan mo matlang mo? Iso nga rod adamdamagak, tasan kong ammo. Kukwa ka di ti anak mo ti motor ang nagluganan na, Manang? Diyak banam mo. Isubat ti kunana. Installment ka no? Pudno nga ta. Amangan mo't no kukwa ti sabali. Anyat kunam ading ko. Diyak naawatan. Kwa, Manang. Ti kunak, nagasat, numatin nagan na day ang motor. Day tamat nga ron ti kunakken ko na. No di na matanagan agad, embargon dati motor. Ay, ado ti kasta. Mga lada ititin na ganda. Inton kwan, maimbargo tadi damot lang amin mabayadan. Sapay kumaata mabayadan namat. Tano di sayang tintenag na. Sabali ti agparparik na kanyak. Ada ka di sabali at trabaho ti kabsat mo. Mala daw mat asumrek. Kat kanayon nga da kwarta na. Idi dinagas ko iti sigod da pagtrab-trabahuan na, tamakilugan ako ma. Kunada nga imikat ka no ijayan. Anya, imikat. Anya nga rod nga iti trabaho na ita. Kasano na amatan na gantiin ruwar na amotor no awanan trabaho na. Kapilitan na dumawat kanyak Angam kurang ton. Saan nga umana pang tinag? Kun usaran tayo dito'y kusina. No imikat, apay nga rod nga inaldaw arumwar. At dan samot madingar aramidan ni Manong. Sapay kumaa, tabiddo ti atap ta. Agsarita taman anak mo. Anya ka diti trabahom? At daya sa bali amasar ka trabaho nanang. Saan mo't amabalin a pulis, tas sa anakit nga rod a pulis. Saan mo't a manager, tas sa anakit nga rod a nakaadal. Dahita nga rod, anak ko. Apay akanayon nga adda kwartam. Uray saan akatapusan. Apay ko mano katapusan nanang. Samot la adda kwartam no katapusan. Tagsweldo kakit nga rod.
Ay nananang, sa palitan. Urayan niya nga oras, agsweldo ak, basta da may deliver ko. Anya ti deliver mo? Nabungon, isuasaan ko nga mo, tinapatag. At datangdan ko, kada da may deliver ko. Anya nga ta ti trabaho ti maysa nga anak ni Manang Sonya. Apay ka di akayat maamaamuan. Pasaray ngamin makita kamala daw arumwar. At daayamot pagtrabahuan amala daw asumrag. Kasla siguro mall, amala daw nga aglukat. Mala daw mo't dagiti mall nga agluklukat ka. Sa bagay, hanggang kaslaad da sa bali at trabaho na. Naaddaan ngamin adagos iti motor. Apay ka di ati anak ni Manang Sonya ti sipsiputam. Ay saan mo't? Naira nala siguro makitak idano ko Dagiti mo't ngay anak mo. Apay akanayon ko ida makita nga agbalbalog. Agbalog ti trabaho da. Bagbaga am ida tapno agtrabaho damot akas iti anak ni Manang Sonya. Sinalbag day tiya Juana. Nabainanak pa'y. Idi imbaga na nga awan trabaho dagiti anak ko. Makapasuron. Hay. Apa yun, Feli? Ha? Kaya budom ka magmag na. Ah, Awan mat kadwam akasasaom. awan, manang. Sige, panawan ka pa'y. Sinalbag ki, di. Nakita nakita, asumalaw magbaybay. Mas dlaw nga imaday yung agday-daya mo do. Anya nga tati mapaspasamak ken kwa na. Adda nga ta kariri na. Adda ka di kinariri ni Feli, ta dumaya mo do mamagmag na. Awan mo't Manang. Idinagga po ditoy. Dinamag na. Noan niya kano ti trabaho ti anak mo. Taapay nga ada kanon motor na. Kasta ka di. Uray siya katsan ko nga amo. Noan niya ti kunana nga i-deliver na. Apay nga i-deliver na. No saan na nga mo? Nabungon ka no. Iso adina amo noan niya ti linaon ti i-deliver na. Parcel siguro Kasla nga di i-deliver dagiti online shop. Siguro Idi nga min dinamag ko, kat kunana adina amo. Tanabungon ka no. Nunangat nga to sildo iti pagtrab-trabahuam. Anya nga tano isaraknak matmanong. Narigat, tamakandano nakpay iti adayo. Imbag tada motor ko isuasanak amarigatan. Kasta ka di manong. Sapay saan ko pa yung amo ti agmotor. Ala, nagkasapulan da pa itikas kanyak. Sige, rekomenda ka. Sige man nga ron manong. Mabayag ka di pa amalpas ti panagtinag mo iti motor mo. Mabitin. Ado ngamin ti papadeliver da. Iso abasit langan ti saan ko pa nabayadan. Agawaan tayo kano nga i-dispose ti parcel. Taadda ka mang tik-tik-tik kada tayo. Ikanda nga rodan iti deliver ko iti kabang-ibang nga ili. Tapno makaduak. Sige, umay ka ijay hideout. Talaong tinabat-bati pa ijay. Inta nga rodan. Tapno makapana ko na iti kabang-ibang nga ili. Ngam tinagtutulagan awan ti agkan-kanta. Amok na ita. Saan na masapol nga ipalagip mo? Good. Ala, inta nga rodon. Tapno maipuslit mo ti parcel. Nanang, adda na pan ije pagtrab-trabahwak. Natiliw ka no ni manong. Natiliw? Anya ti basol na? Adda ka no naaladakan kwa na droga. Kinamat ka no ti aso anasuruan nga agsaap iti droga. Ay, dayta kat ibagbagak. Sangkay bagak at tinasaya at ada na ti surutan nyo. Tapno saan kayo amay sagmak? Kasano nga itan nanang. Mapantan na ije presento. Nagararamid ti kabsat mo iti parikot. Kasano pa itan. Sigurado ang mabalod. Tamis mo ang nakita ti pulis ti droga nga awit na. Anya ngay ita anak ko. Maawatam siguron. No apay asang kay baga kapilyam ti barkadam. Diyak kaya ti may balod nanang. Irwardak nitoy. Kasano ko mati panangirwar ko kan ka anak ko.
Saan ang mabalin nga ilibak tinakita na iti motor mo at droga? Basit lang ti saan ko anabayadan iti motor. Kasano pa'y ita? Saan ko na maituloy? Siya kung timang ituloy amang bayad, Manong. Kapilitan mo't amakulong ka. Uray kasano gayam ti panangilima di ti mading aramid. Maduktalan dan tulat ta. Agbababawi ako ni ti dakas ngayon naramid ko. Ti sumurot, iti nasaya at adana, awan to ti pakaanan-anwan na. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, iti direksyon Virgie Baclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Sound effects Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo di MPBC Drama Production Center iti DZWD 540. Ganda ito nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay na inbag nga oras kada kayo amin.